Já, komiði sæl bæði áhörvendur og heyrendur, það þátturinn Heimi best sem að hilsar. Gestur minn á þessu sinni Jakob Frímann Magnússon, verður velkomin. Takk hérlega fyrir. Alþingismaður, stuðmaður og hvaðina, en byrjum í þinginu. Þú ég hlustaði á þig fyrir í þinginu. Þú sagðist hafa verið að þú er heimsótt svona stofnanir, hjúkrunarheimili, lögreglu, skóla og svona, og niðurstaðin af þessu öllu saman bara jákvæð. Sko, ég var nú fyrst og fremst að vekja athygli á því góða starfi sem unnið á öllum þessum stofnunum, og mér þykir vænt að þú og margir fleiri virðast hafa hlusta á þetta vegna þess að það að starfa í heilsukerfinu. Þetta álagsvinna og þetta oft mjög krefjandi og erfitt, og ekkert víst allir myndu kæra sig það. Ég vil að það fólk viti og heyri það frá einhverjum sem að þekkir þokkalega til þarna og búin að vera að heimsækja fólkinn á spítulum og dvalarheimilum alveg árum saman, að ég dáist að þessu starfi, og þó að það hafi nú gerst nánast öllum á óvörum mjög hratt að hér hafi fjölgað allverulega fólki á Íslandi, bæði þeim sem að búa hér varanlega. Kerfin voru byggð fyrir 270.000 manna þjóðfélagi, við erum að verða á 1.500.000 og svo erum við með mörgum sinnum það í fólki sem að kemur hér að heimsækja okkur, og mikið að því ferðafólki fer inn á spítalana, lendir í einhverju eins og gengur, og margir sækjast eftir að koma hingað í þetta góða heilbrigðis þjónustukerfi. Þannig að álagið gríðarlegt og miklu meira heldur en að kerfi gerir ráð fyrir. Það þýðir ekki að kerfið út af fyrir sig hafi ekki verið vel hugsað og starfsfólkið sé ekki til fyrirmyndar. Ég hef eiginlega ekki kynst læknum eða hjúkrunarfólki öðruvís en hér, að það sé bara aðdánavert starf sem það vinnur. Þannig svo það sé sagt. En svo þessar áskorunir náttúrulega bæði í öllum geirum kerfisins og samfélagsins, og það gildir skólana líka, sem allt í einu fyllast af fólki sem að talar ekki íslensku og þarf að læra hana og allt það. Og svo náttúrulega áreitið af samfélagsmiðlunum og svo mörg önnur element og þætti sem við erum ekki búin að greina ennþá. Og það eiginlega aldrei talað það hvað það í rauninni góð vinna í skólanum, og ég nú með dætur í skólum sem að ég dáist að hvernig haldið utanum. Og mér finnst að það fólk sem starfar í þessum geirum þurfa að fá að heyra það og vita það, að við kunum að meta störðis á meðan við erum að flýta okkur að mæta áskorunum sem felast í þessari fjölgun barna eða sjúklinga eða hverra þeirra sem umræðir. Sama gildur lögregluna. Ég dáist að lögreglunni. Þetta geta verið hættuleg störf, og hér hefur því miður með svona alþjóðavæðingunni og þessu EES og Schengen og öllum þessum þáttum, þá hefur því miður fjölga hér fólki sem að kýsa svona fett ekki ljósin stigu í lífinu og stunda frekar gripdeildir eða svona eitthvað sem að færi þér skjótfengari tímabundin gróða. Og staðreynd að hér eru bara glæpa gengi frá ýmsum þjóðlöndum sem að vinna hér og taka það bara sem sjálfsögðum hlut að vera hér í glæpastarfsemi. Lögreglan ekki ennþá með fjárveitingar til að mæta þessum nýja veruleika, og það hrópað úr öllum áttum. Það þurfa allir peningar til þess að stækka. Það þarf ekki innviður og brýr og vegir og allt þetta. Það einn þátturinn, og svo það náttúrulega heilbrigðiskerfi, menntakerfi, löggæslukerfi, og þetta endar hvergi. Og paradoxin sá að í þenslu ástandi samfélagsins og ríkisins þá mátt ekki, þó þú hefði peningana, gera allt sem raunverulega þyrfti að gera strax. Þá þensla svo mikil og verðbólgan og vextirnir og allt byggsit. Þannig að við erum í ákveðinni áskorun eins og stendur, og þetta dýra kerfi sem við erum að reka hér og nú talið með svona í hópi 3 eftirsóknarverðustu samfélaga heims samkvæmt nýlegum mælingum. Sviss og Noregur og Ísland eru þar saman í grúppu. Þessu dýra kerfi þarf dýralæknirinn
af Suðurlandi að stýra fjárútlátum til og það ekki öfundsvert starf að vera með öll spjót á sér, allir hrópandi, meira. Já. Og ég þeirra trúar að það séu allir að gera sitt besta. Já, ég held að allir eða nánast hver einasta mannsbarn sem til dæmis þarf að tala nú ekki með að leggja þess að sjúkrahús eða sækja þjónustu að það svona lætur vel alltaf starfsfólkinu alltaf mjög svona síðast þegar ég lá á sjúkrahúsi þá var ég vitni að fólk geymt inn í geymslu og sjúklingar sko því að það var ekki pláss gangarnir voru orðnir fullir og engin deild á Landspítalunum með undir 100% rúmanýtingu. Akkurat. Einmitt út af þessu. Ég var að hitta fólk sem labbar inn á kaffistofu sko. Já. Þetta er ótrúlegt. Og fólk sem kannski búið að vera lengi inn á spítalunum, það þarf bara að sætta sig við að vera í því sem var ekki hanna sem hjúkrunarstofa eða sjúkrastofa. Og það svona þolanlegt samt með allt og allt á meðan verður að ljúka byggingu stóra Landspítala hússins. Ég vona að það verði bara að klára sem allar fyrst. En það satt að segja ekki verið kannski að gera nægilega ráð fyrir sko mikilli fjölgun rýma í þeirri áætlun sem að auðvitað nær nokkur ára aftur í tíman. En ég ímynda mér að það verði haldið áfram að nota gamla Landspítala húsnæðið þó að nýja tekið í gildi í gagnið og svo Borgarspítalinn og svo skulum við ekkert horfa fram hjá því að þessi bæði þessi dvalarheimili sem að þyrfti auðvitað fjölga miklu hraðar heldur en gert ráð fyrir í dag að þar gríðarlega vel unnið í flestum tilfellum sem ég þekki til og við þurfum bara að búa okkur undir það þarf að fjölga mörg hundruð á ári mörg hundruð herbyggi þjóðin eldast og það eru góða fréttir þannig að við erum með áskoranir og tækifæri brosandi við okkur allt umkring. Já, en sko ævistar kona mín var að vera sjúkraliði, hún vann á Landspítalunum á skúrdeild og ég heyrði alltaf á sko hóteltekinarinn þegar hann var að koma heim hversu erfið vaktin hafði verið það var mjög þungstík sko þá var ég strax frá þessæti og það var ofta nekki sko þetta var sko álagið alveg yfirgengilegt sko oftast og svo var ég líka ágættur kunningi minn þannig að mamma fekk inn á Hrafnistu í Hafnarfirði og hann var að öfunda mig því að hann var í vandræði með sína mömmu svo komst hún hann inn líka og þá talaði og segir drengur, við verðum að fara að breyta þessu og segir breyta þessu, við verðum að gera eitthvað hann að maður skiptum gardínu, gerum eitthvað og segir hvað við erum á leiðinni það eru vonandi flest sjást alltaf og sérstaklega sko ef að það bara eins og í fjölskyldu ef að allt í einu fjölgar munnum verulega við kvöldverðarborðið þá bitnar það á pingju á heimilisbókhaldinu við erum bara að horfa upp á það hérna en sem betur fyrir líka, þetta svona kannski búið til kerfi fyrir 270.000 manns og við erum bara land komið að tvöfalda það. Já og svo þessar 3 milljónir sem koma hérna á hverju ári sem að auðvitað veikjast eins og allstaðar sko og svo náttúrulega faraldurinn, COVID-ið og allt þetta, allar þessar áskorunir sem við erum búin að þurfa að horfast í augu við og hafa nú verið bæði auðvitað sko ákveðin svona álitsauki fyrir stjórnvöld þarna COVID-ið þau þóttu leysa þetta alltaf vel og með þríekkinu og allir þessu og svo koma áskorunir eins og eldgos og Grindavík og svo þessi gríðarlega fjölgun á hælisleitendum og útlendingum sem ekki var fyrir séð Úkraína náttúrulega, það er bara opið fyrir þá og þeir kjósa frekar að koma hingað heldur en fara til Finnlands eða Noregs sem alveg landamæri þannig ef að menn og meira segja fólk sem hefur ákveðið að vera í Þýskalandi úkraínski ríkisborgarar búið í Þýskalandi þeir allt í einu kveikja á því að það er opin leið til Íslands og það er bara við getum sagt eftirsóknarvert að vera svona eftirsóknarverður áfangastaður það þýðir að við erum að gera sitthvað rétt en það þýðir líka að það fjölgar hér verkefnum til að vinna og leysa og þessi svona
taka vel og fallega á móti þeim sem að koma hér sérstaklega frá stríðshrjáðum löndum og erfiðum svæðum heimsins að hjálpa því fólki aðlagast, það risa verkefni. Það þýðir ekki, þú bjóðir bara upp á 2 tíma í íslensku í viku. Það þú til að opna dyrnar og bjóða fólkinu og biðja þau að koma og aðlagast og verða virkið þáttakendur. Og það dýrt að hefja slíka þjónustu ofan á allt hitt. Já, en en okkur vantar fólk. Okkur vantar fólk til starfa. Og það svona ákveðin þverbrestur í þessu kerfi sem að alltaf verið að reyna að fullkomna og fínstilla það að með okkur vantar 20.000 manna hér til þess að reka samfélagið. Þá ættu að segja við þá sem að vilja koma hingað, hvort sem þeir koma frá einhverjum erfiðum svæðum eða stríðsjáðum, komið fagnandi og takið brettið upp ermar með okkur og komið og farið á laun hérna og bíðið eftir því að fá annarkvort ríkisborgarar rétt eða dvalarleyfi eða atvinnuleyfi. Það á ekki að þurfa að vera bara menn komið hérna, fari á biðlaun í heilt ár til að bíða eftir einhverjum niðurstöðum. Við þurfum að taka okkur á þarna. Já, við verðum einmitt og við verðum svona aðeins að gáða því að án aðkomu fólks þá rekum við ekkert samfélag okkar. Nei. Þannig að við verðum að, það þýðir ekki að vera blás upp eins og mér sýnir sumir gera, blás upp einhverja anduð og útlendingum. Alls ekki. Við erum... Þú nú búið í öðrum löndum. Heldur betur. Og alls það var mér tekið fagnandi, hvers ég fór. Fættur í útlöndum, fættur í Danmörku. Bjó í Bretlandi fyrst í 3 ár og svo í 10 ár og svo í Bandaríkjunum í 7 ár og ég búið út og náttúrulega verið út allan heim og finnst það ákaflega eftirsóknarvert að kynnast menningu og siðum annarra þjóða og að fá þá hingað og ég ætla ekki að tala um flóruna í matargerð og menningu á Íslandi sem við eigum útlendingum mjög mikið að þakka. En hvernig hérna, þú hefur setið á þingi sem varamaður? Já, ég var varaþingmaður 2004 bara í stuttan tíma og flutti þar mína jómfrúaræðu hérna svífurlegu uppáskrift Íslendinga við Íraksstríðinu sem var byggt á lygi heldur betur og margsannast einn svona dapurlegasti dagur í síðari tíma sögu svona okkar í utanríkismála samhenginu. Við höfum verið að standa okkur almennt nokkuð vel, við erum þetta hluti af við erum aðilar að NATO, við erum aðilar EES og Schengen og svona, við eigum ekki annar að kosta völ en að laga okkur að þeirri alþjóðaveðingu sem við höfum sjálf undirgengist að vera aðilar að. Það kostar bæði peninga og getur verið búhnykkur þegar svo ber undir. Túrismin náttúrulega okkar stærsti búhnykkur, það sem bjargaði okkur eftir hrunið og hefur þanist út með rosalegar hröðum og miklum hætti ánægjulegum í víðasta samhengi en svo fylgja dekkri hliðarnar á því að við erum fulla slysagildrum hafandi smíðað innviði fyrir 270.000 manna þjóð að mæta hér ákallum að hér séu allt í einu bara 3-4 milljónir manna á ári að bruna sveitirnar. Það fylgja því slys og áhættur og meira segja bara eins og Gullfoss og svona, við erum alltaf að horfa upp á einhverju höfuðkúpubrot fólks sem ekki hefur nóg í að grípa. Þannig að þetta bara eins og ég líkt þessu við bara þessa skemmtingarði í heimi. Ef hann fullur af slysagildrum þá fer nú ljófinn af í Snellandi fljótlega. Þannig að hrað okkur í þeim efnum að geta boðið fólk velkomið í örugt umhverfi þess að dásemda lands. En þetta að fara í framboð hérna hvernig kom það til? Já, þessi löngun filter Já, ég hef verið í einhvers konar samfélagsmálum og stjórnum frá því að ég var bara barn. Þegar ég var 12 ára þá var ég nýkomin í Hlíðaskólann og ég var yngstur í skólanum. Það er að segja að ég var ára undan, ég hafði farið í tímakennslu ára undan, þannig að ég var leiddur til formennsku í skólafélagi þar sem allir voru 13, 14, 15 og ég var 16. Og svo það fylgdi nú böggull skamri við því að hérna vandi fylgir vexend hverjir segir og svo kom fyrsta skólaballið og Ásgeir skólastjóri var hérna mættur á skólaballið í teiknistofunni í kjallaranum og með nýbakaðan formann sér við hlið og
skimaði svona yfir og ef að brast á með vangadansi þá var formann í att á foraðið að skilja í sundur, þannig ekki fær nú böndunum í hlíðunum. En sem sé, og svo í öllum sem Íslendingafélögum, ég verið bæði í Bandaríkjunum og Bretlandi, bara nánast nýkomin á staðinn og gerður á formanni. Og svo náttúrulega var ég gekk til liðs við Alþýðuflokkinn á sínum tíma í þeirri trú að það væri mjög skynsamlegt að gerast aðilar að Evrópska efnahagssvæðinu. Þá var aðalbúhnykkurinn fólginn í tolla niðurfellingum og auknum hlut aflans hingað eða verðmætjanna. Og ég bjóð til ásamt fleirum hérna 18 Rauðar Rósir, herferðina, sem var ansi vel lukkuð og svo aftur með A-flokknum, Alþýðuflokk, Ísland í A-flokk 1991 og það í rauninni gekk eftir. Við náðum 8 stöðu í ríkisstjórnarmyndun og fórum með Sjálfstæðisflokknum sem var, sko, það var engin flokkur á þenn tíma nema Alþýðuflokkur sem vildi fara inn í Evrópska efnahagssvæðið. Nei. Og svo var það bara að Davíð Oddsson var á þeirri ögustundi í sínum ferli, farsæll borgarstjóri, nýkomin í landsmálin, búin að í raun að kljúa Sjálfstæðisflokkinn í tvennt með því að fara á móti sínum gamla vini af Selfossi, Þorsteini Pálssyni. Og ef hann hefði ekki komist í ríkisstjórn þannig, þá hefði getað farið ýmislegt á annan veg. Alþýðuflokkurinn leiddi hann þá til valda sem forsætisráðherra og pakkinn var við förum inn í EES og þeir bara breyttu afstöðu sinni og ég held að þeir hafa nú ekki séð neitt rosalega eftir því, svona eftir á að hyggja, nema auðvitað er í seinni tíð hægt að skoða aðildina EES sem svona, já, það er eins og allt, það eru kostur og gallar. Núna þurfum við að taka afstöðu í þinginu til skipunar 35 sem að mörgum finnst aðeins þungbær tilhugsun. Hún var látin liggja milli hluta þarna í 93 í samningaviðræðinum þetta allt saman því að mann töldu við varum það nýfrjáls undan Dönum að það væri þungbært að fara að framselja vald og svona laga skipunarvald svona skömmu síðar og nú er þetta komið upp aftur og þetta og svona þessir, við skulum segja þessir grænu skattar Ursulu von der Leyen, þar að segja mann flugfargjöld munu hækka verulega hér frá með 26 þegar að, já, það er búið að gangast undir það og skipa skattar líka, þannig að varan sem að hinga verið flutt sjóleiðis verður dýrari. En má ég segja hérna, sko Jón Baldvin sagði mér ekkert þá sögu að þegar að hann og Davíð voru að byrja að mynda ríkisstjórnina í Viðey að á fyrsta fundinum og þá segir Jón Baldvin eitthvað svona við Davíð, sko, það er ófrávíkjanlegt að við sækjum aðelda EES. Og þá sagði Davíð, yes sir. Og þá var hann, sko, eftir það réði Davíð náttúrulega ferðinni því að ófrávíkjanlega krafan, hún var samþykkt strax og þá er Jón Baldur búinn að spila úr trompinu sinu og þá var hinn öll spilin enn á hendi sama held ég og ákvaða að losa sig við Jón Baldur 4 árum síðan hann reynaði lífgjöfuna með bara rauðaspjaldinu þegar að vera að mynda ríkisstjórnina 2017 þegar Katrín kemur og segir við Bjarna það er ófrávíkjanlega krafa að ég verði forsætisráðherra, gjörðu vel. Og þá réði hann mest eftir það. Já, ég menna sá ræður mestu sem er með fjármálaráðuneytið á hverjum tíma. En líka þegar þú ert búin að fá stór óskinu en uppfylla, ekki mál. Nei, akkurat. Þá er svo margt eftir enn. Já, og þetta var fyrirsjálega sko mjög ólíkindarleg stjórn með þá sem að eftir til vinstri og eftir til hægri og svo þarna kjölfestuna klettin í hafinu, þar mitt í millum. Jú, ég er búin að taka úr það kjörorð aftur. Já, þetta eru 7 ár að verða 8 sem núna á næsta ári sem að þessi stjórn hefur lifað og ég skil ósku vel núningin því að áherslur VG eru svo ólíkar áherslum
sjálfstæðismanna og omvend að sjálfsögðu, sko. En allir þessi flokkar nú tapa miklu fylgi núna. Já, eins og jafnan á kjörtímabilum, svo byrjar þetta aftur. Þetta samt svolítið mikið. Þetta svona, vinstri græn eru bara alveg á horriminni þarna. En hérna... Sko, Flokkur fólksins hann mælist nokkuð reglulega, nokkuð jafnt, svona ekstar á bilinu 5,5 til 8,5. En reynslan sýnir okkur að þessar kannanir eru ekki endilega jafn marktækar í tilfelli Flokks fólksins eins og annar flokka, þess að mikið af eldri borgurunum fá ekki hreinlega spurningarlistana, það ekki hringt í þá og öryrkjarnir, jafnvel sko að fólk ekki að bregðast við þessu með sama hætti við, sko það yfirleitt nokkuð jafn búið að vera frá stofnun Flokks fólksins. Það bætast við 3% við það sem könnunin sýnir rétt fyrir kosningar. Síðasta könnunin. Já. Og þess vegna menn eru alveg rólegir þar þó að tölurnar séu ekkert í hæstu hæðum. Og þetta auðvitað, við getum sagt, 10% flokkur svona kannski í eðlilegu árferði sem að höfða til þeirra tíundar samfélagsins sem vestsett. Það eru öryrkjar, það eru eldri borgarar og það bara fátækt fólk sem hefur lent í öfugum megin í þessari eilífu sko, þessum öldugangi orðið undir, hrunið og allt verðbólgubixi frá Guðmáta 70 eitthvað sem búið að vera náttúrulega mjög erfitt mörgum. Já, margir farið illa. Ég var eins og niður að spila golfið mann sem að sagði við mig, Sigurjón, aldrei óraði mig fyrir því að ég myndi enda sem fátækt gamalmenni. Akkurat. Alveg bara búin að vinna allar. En þá ertu betur settur hér heldur til þess í Ameríku. Ef þú fátækt gamalmenn í Ameríku eða bara miðstjættar gamalmenn í Ameríku, þá ertu inn á einhverju svona heimili það sem kannski bara ein hjúk á vakt. Þú ert ekki, færðu til í rúminu, það alla skipt á þér sko og þetta ömurlegt. Ég hef skoðað svona eldri borgara heimili í Bandaríkjunum nema þú eigið það mikið penning að þú getur borgað nokkra milljónir eða 2 milljónir á mánuði. Þannig nú landi tækifærana Bandaríkjunum sko. En í ykkar þingflokki nú svona þingmaður sem ég ber mikla virðingu fyrir sem Guðmundur Ingi Kristinsson. Akkurat. Og hann ötull baráttumaður. Heldur betur. Og hérna hvað hann gefur sig ekki. Akkurat. Hann hikar ekkert við að koma með sambærileg mál aftur og aftur. Hann dropinn hóla steinin og hann trúa því og fylgir því eftir. Algjörlega. Og Inga Sæland og hann eru náttúrulega svona búin að vera kjölfestan í flokknum frá stofnun eða nokkuð meginn þannig og óþreytandi að tala þessar lykiláherslur sem að snúa að þessari 10 landsmanna sem gæti því miður verið að hækka prósentulega séð því að hliðarverkanir sko verðbólgunar og vaxta brjálæðisins bara að gera millistéttina fátækari. Húsaleigu. Allt þetta maður. Þannig að svona hljómgrunnur og ég get alveg sagt með góðri samvisku að ég á nú vini held ég bara í öllum flokkum og kemur vel saman við flesta. Ég hef engan hitt sem ósammála lykilstefnu Flokks fólksins og meðan sko Inga og Guðmundur eru í stafni og tala mest og oftast og Eyjólfur Ármannsson enda líka að þá eru við hinni kannski meira eða hinn svona í því að tala fyrir stefnumálunum svona baku tjöldin og reyna svona að hóla steinin þannig og ég var til dæmis þegar ég tók sæti á þingi þarna haustið 21 þá var sko inngreift í stefnum flokksins 350.000 skatta og skerðinga laust og það þetta kannski komið núna í þessu nýja frumvarpi Guðmundar Inga Guðbrandssonar að svona það frítekjumark 100.000 og 350.000 á ekki að valda skerðingum á bótum en það eru þetta skattar greiddir af því eftir sem áður. En ég hef búin að rekna það og það lá nú ekki fyrir beinn útreikningur af því. Ég tók mitt allt einn tíma að rekna út hvað þetta myndi kosta
ríkissjóð að fara með 350.000 skatt- og skerðingarlaust sem nokkuð það lægsta sem hægt að komast af. Margir að borga 350 skall í húsalegu, eða 300 skall, skilur, og þá ekki endilega fyrir einhverja luxusíbúðir. En allavega, það með atfylgi bestu hagfræðinga og reiknimestara, þá voru það 53 milljarðar á ári. Þar kæmi á móti vaskur upp á cirka 8 milljarða, 9, og önnur efnahagsleg áhrif af auknu ráðstöfunarfé, þessara tugþúsunda sem ræðir, þýddi að raunveruleg efnahagsleg áhrif fyrir ríkissjóð væru 35 milljarðar á ári. Og 35 milljarðar af 15 til 1600 milljarða fjárlaga frumvarpi sem fyrirliggur, það ekki stór upphæð til þess að ná þessum smánarbletti af okkur, að vera ein ríkasta þjóð heims með svona marga við fátækramörk. Og ég tel að það muni verða. Ég tel að dropinn muni hóla steinin ef við tölum svona með ólæglíkum blæbrigðum, sumir eru mjög aggressífur, aðrir svona meira diplomatískir og vinna þetta svona maður og mann. Þetta mun ganga eftir. Ég trúi því að Flokkur fólksins muni ná eventuelt að laga þetta, ekki í einum bita, heldur á einhverju nokkur að missera tímabili. Og það núna allavega komið inn í frumvarpi á Guðmundi Inga Guðbrandsssyni, vinnumálaráðherra, að 350.000 semst að mun ekki skerða bæturnar og þú með 100.000 frítekjumark. Nú bara næsta skrefi og þetta upp á 18 milljarða sem að hann að kynna. Og auðvitað þetta ekki það sem að við hefum verið að stefna eða byrja, en þetta ég held að með þrýstingi frá okkar fólki, Flokki fólksins, hefur þetta færst nær lokamarkmiðinu og þá ertu komin hálfa leið með 35 milljarðana, en svo auðvitað með öllum þessum efnahagslegu bólgum, þá hefur okkar markmið færst úr 350.000 bara í 400.000 og til að halda í við verðlag sem það gerir þó valla og þá þetta aðeins herri upphæð núna, en þetta gerlegt og nú erum við að tala eldið, fiskeldið í þinginu í gær og hugmyndur lagasetningu þar og gjaldtöku sem á þetta eftir að móta betur en það bara dæmum eina stoð efnahagskerfisins til viðbótar við það sem fyrir og ég held að við munum komast á betri og betri stað og ég bjartsýnismaður. En heldur, finnst þér ekki eftirgjöfin til norsku eigandana og mikil að þetta sé bara ótímasett? Algjörlega, ég skil ekki að menn láta sér detta það í hug. Ég sagði það nú í þinginu í gær. Ég allur fylgjandi nýjum búskaparháttum og að það verði, ég mest hrifinn auðvitað bara landeldi. Ég deili alltaf áhyggjum ástríðumanna og svona þeirra sem að vilja halda Norður Atlantshafsstofninum hreinum og ómenguðum og það eru ofboðslega sterkir talsmenn þess í samfélaginu. Bubbi Mortensen nú einn af þeim og Orri Vigfússon barðist árum saman og fekk ýmsa góða í lið með sér, innlenda og erlenda. Vakti heimsathygli þessi barða. Það held ég útilokað að standa í svona sjókvíði öðruvísin að það verði lús og það verði hjarta sprungur í laxi og allt þetta sem að óhugalugu hliðarnar. Ekki nema þetta væri í lokuðum kvíum og það dýrara og þetta allt fylgjum fjárstreyminu og sjáum hvað það og ég sagði þinginu í gær, finnum samningaleið sem mitt á milli þess að gefa þetta frjálst til eilíðanóns og þess að þeir fái nógu mikinn tíma til þess að örugglega geta niðurgreitt fjárfestinguna því hún umtalsverð. En þetta það svona, getur við sagt, nýtilkomi hérna og bara það auðvitað mjög umdeilt líka fyrirbyði eldisfiskur. Það raunverulegt hollmeti miðað við allt og allt?
og það sko, erum við búin að finna rétta flötinn og réttu leiðirnar og þetta þetta við höfum völdin hér 4 ár í senn þeir sem sitja á þingi og menn geta setið 1, 2, 3, 4, 5 tímabiljabel en svo tekur ný kynslóð við og ný kynslóð þar á eftir og við skulum ekki taka það fram fyrir hendurna á en að það sé búið að ráðstafa öllum gæðum til eilíðanóns vegna þess að þetta umdeilt og það finnst mörgum að Norðmenn séu að fá hér allt og góðan díl bara nú þegar þeir að því og svo nú sem betur fyrir íslensk fyrirtæki að fjárfesti í þessu líka en ég segi það bara eins og þú sest að samningaborði við einhvern, þá einhver vill fá bara milljarð og þú vilt bjóða 0, þá mætust einhver á meiri leið. Það sko, fólki sem býr í þessum byggðarlögum sem hafa notið góðs af atvinnuuppbyggingunni. Það var ég að velta fyrir mig sko, þeim tíma sem ég var sjómaður og þá var að koma í land víðar sko, og Þingeyri í Patreksfirði og víðar og sko, það var sem sagt áður en að kvótinn fór sko, og þá var bara svipað ástand í þessum byggðum og að verða núna. Þar voru bara blómleg sjávarútvegsfyrirtæki sem eru svo bara farin að stórum hluta. Það þetta eilífðar þrætuepli sem svo gerir lífið svo miklu minna skemmtilegt en það ætti að vera. Við séum ennþá að rífast lög sem voru innleidd hér 84 og síðan þetta var þetta veðsetja sameiginlega eign okkar 91. 2024 þetta rifrildi í fullum gangi. Ég veit að það eru til útgerðarmenn, útgerðarfyrirtæki sem hafa komið í heimsókn til okkar í þingflokksherbyggi Flokksfólksins og sagt bara við erum til í að borga hærri gjöld. Við náum bara sátt og við erum ekki einhver rakmenni sem erum að ræna þjóðina. Við erum bara að reka okkar fyrirtæki, samkvæmt gildandi reglum og það engin einn sannleikur í því. Nei. Og það það að fá að nýta okkar sameiginlegu auðlind á að gefa meira í kassan heldur bara því sem nemur sko kostnað við Hafró og því að rannsaka og fylgjast með og svona. Auðvitað gefa fyrirtækin mikið af sér í skattalegu tilfelli og atvinnulegu tilfelli en bara til að sefa almenning sem að telur á sér broti með þessu, þá skulum við bara ganga til samninga um þetta og ég var að vona Svandís væri að því með þessum svakalega samráðsvettvangi sem fór á stað hérna 22 og viðtækur en svo kemur bara út úr því, nei, bara við skulum gefa bara frítt spil til eilíðanóns, öllum sem vilja. Það ekki góð byrjun, sko. Nei, af því að hérna, fólki kallar eftir öðru. Við sjáum hvað að gerast, þetta fyrir fram að augun á okkur. Ég held að við munum sko í meðferð nefndana og umræðu þingsins, ég heyri það á stjórnarliðum. Að þeim finnst þetta stundum dálítið skrítið. Kom nú fram í gær til dæmis Halla Signý Kristjánsdóttir var að segja sko sjálfsögðu eigum að ræða þetta og þetta kannski, þetta þarf ekki að vera svona og birti svona í fyrsta frumvarpi. Þetta ekki til að skapa sátt og við þurfum ekki fleiri deilumál hér. Nei, en ég líka sko, þetta alltaf með fisk eða lagareldi sko, að hérna, það fer ekkit svona í gegnum þingið. Þá held ég bara, sko, fólk rís upp. Já, ég held að líka að þetta sé aðeins og bratt sko. Ég held að það sé nógu umdeilt að vera með sjókvíaeldi bara út af sig. Og að þetta ekki sko íslenskt nema litlum hluta sko. Alltaf þetta vera að hleypa útlendingum inn í landhelgina, við fengum nóga því hérna bara fyrra á öldum og í forskastríðunum. Mikið fyrir að koma burtu. En svona ég segi sko þetta hefði þurft að hugsast aðeins betur og þetta verður lagfært. Ég bjartsýnn á það. Ég heyri að sko það eru nógmargir stjórnarþingmenn sammála okkur sem vorum að furða okkur á þessu í gær að þetta verður ekki samþykkt svona. En ég vil hins vegar líka bara hvetja til
svona þess að landeldi verði eld þar sem það hægt. Það nú geysilega framkvæmdir núna í gangi. Ölfusinnum og víðar. Já, og Reykjanesinu. Nei, það miklu óumdeildara. Það ekki fylgja því ekki sambarileg hættur á stofninum góða. Nei, og líka ullabjakið, lifin og þetta, úrgangun úr fiskunum, að hann fer þá ekki bara í Atlantshafið og inn í firðin okkar og annað. Akkurat. Ég held að það sé, við erum með fullt af lúxusvandamálum til að leysa, en í stóra myndin svo að við erum að færast í rétta átt til þess að geta með sanni kallað okkur eitt fullkomnasta samfélag í heimi. Já. Það í rauninni kannski hljómar einkennilega úr munni flokks fólksins, en við erum líka regnbogi sem það eru nokkur litbrigði inn í okkar þingflokki. Við tölum ekki öll, við syngjum einum rómi saman í alþingiskornum. Nei, við erum 3 þarna, 6 þingmönnum, en það góða skemmtilegt verkefni. Það Inga Ástalóa og ég. Ég stjórnandi korsins. Já, ég veit, já. En sem sagt að fólk hefur, og það mjög mikilvægt, til dæmis eins og í hljómsveit sem ég hef nú starfað allt mitt líf. Það ekki allir að senda frá sér sömu hljóðin. Nei. Það sömur senda frá sér slagverkshljóð og aðrir bassahljóð og aðrir orgelhljóð og aðrir sönghljóð og það bara eins og við kallum þetta stundum silent sextettin. En hefur ekki verið einræðisherra í þessari hljómsveit? Í Stuðmönnum? Nei, þvert á móti. Ég hef verið lýðræðis leiðtoginn, allt gert með lýðræðislegum hætti frá fyrsta degi. Alltaf. Og ef einhver ósáttur, það bara hætt við það. Það það svolítið? Algjörlega, það mikil miskilningur að halda að ég hafi ráðið öllu því að það var bara, ég bara gæfi til þess og ég lærði það af nafna mínum, Jakobi Frímannsinni, að fara alltaf og tala við alla sem var að vinna með og passa að allir væri sáttir og allir væri að fá einhverjar áherslur fram. Og þannig, það galdurinn. Afaðinn kaupfélagsstjórann á Akureyri. Já. Ég þreytist ekki að... En þú hefur verið svona framkvæmdastjóri? Já. Ég hef verið í því að útfæra bara hugmyndir sem að komu upp bara á fundum. Opaslega margar hugmyndir, miklu fleiri heldur en noktjan hefði verið hægt að framkvæma. Ég náði að framkvæma í samstarfi við hópinn, mjög margar af þeim og það er alltaf gaman hjá okkur og það er alveg ótrúlegt vítamín í lífið að hafa tónlist og hafa samstarfsmenn í tónlist, hvort sem það í kór eða lúðrasveit eða hljómsveit eða bara teimi. Það ómetanlegt, þess vegna ég mikill og einlægur stuðningsmaður þess að fólk gefi sig tónlistargyðjunni á hönd og veiti henni svona rými í lífi sínu. Þú hefur verið farsæll tónlistarmaður? Ég heldur betur. Ég get ekki verið þakklátari. Þetta mikið verk sem að þið hafið vegið að beggi. Já, og nýtt á leiðinni mér að segja. Nú, það bara svona? Já. Það alltaf. Frá Stuðmönnum? Já, svo að við erum með verkefni núna sem að verður nú á listahátíð 8. júní sem að nú svona... Hvað er það? Það er nú svona meira jazzskotið verkefni sem að vann í fyrra sumar og svona verið að undirbúa að koma frá okkur og það kemur út breið skífa 8. júní á þessu laugardagskvöldi þar sem við verðum í Hörpu með. En það kallast mitt altar ego Jack Magnet, þetta heitir Jack Magnet Science. Og það eru 5 úr stöðumönnum þar inn í því og svo 5 frá úr öðrum áttum. Sigtryggur Baldursson, Einar Skeving, Phil Doyle, Peter Erskine, slagverksmaður og Matthew Garrison. Þannig að þetta svona... En Stuðmönnum, hver það? Hver þessi 5? Já, það eru, þeir sem að koma fram með Stuðmönnum núna eru originalarnir, sá sem hér situr, Ásgeir Óskarsson, trommari, Þórður Árnason. Er hann komin aftur? Já, alltaf þeir eru alvöru gigg þá er Þórður mættur og hann vinnur með okkur náttúrulega allt sem að lítur að textasmíðum og svona. Ótrúlega flottur textamaður
og meistari gítarsins af öllum í heiminum hann einn minn eftirlæti hljóðfærileikari, hann fer yfir öll hefðbundin mörk svona á góðu kvöldi, ótrúlegur maður. Ég var að hlusta á núna með helgina með Karlakórnum Esju upp í Háteigskirkju, það var hann undirleikari á gítarinn, tengdasonur hann stýrir kórnum og hann engum líkur, hann Þórður. Svo ég í miklu sambandi við Sigur Bjólu, en höldum áfram með stuðmenn sem þú sérstakann áhuga, heyri ég. Já, þá náttúrulega svo Ragga og svo þegar Egill var að veikjast, þá kom Magni með okkur til að veita svona hjálp í viðlögum til að byrja með og svo smá sem hann tók hann yfir þau lög sem að Egill söng og söng á móti Röggu og einhverja lögunum hef ég sungið á móti Röggu í gegnum tíðina og svo þetta, svo eftir að Tómas Tómasson fjall frá þá fengum við Ingibjörgu Elsu Turki á bassa og eins og ég segi, þá var svona Eyþór Gunnarsson, æskufélagi minn og Eskili 10, hann búinn að vera með okkur í aldarfjórðung, ótrúlegu músikant, einhver svo fremsti bara sem eru kynst dagana og nú langt til jafna og Guðmundur Pétursson sem ég var búinn að nefna og hérna þannig að þetta ansi öflug og skemmtileg sveit og hún velur af kostgæfni sínar uppákomur þegar það spilað en við hittumst alltaf svona reglulega og þetta bara eins og að vera í karlakór eða lúðrasveit, kemur saman músisar að hugsa og búa til nýtt efni einhver leggur með sér lag eða texta og einhver kemur til og svo fer það bara í farveg þetta glæðir og lífið og einhver lífsgæði og gleði. En ekki hérna vandi fylgir vexend hverju þegar að stuðmenn komin nýtt efni eða annað sökum fortíðarinnar, þetta ekki svolítið svona verðið ekki að gera mjög stranga kröfu til ykkar? Jú, og við vitum það alveg, ef við tökum svona stór tónleika eins og í Hörp og svona þá blöndum við mjög varlega nýju efni, fólk vill heyra lögin sem það þekkir, svo þetta læða einu nýju inn og svona. Og sérstaklega ef það hefur farið í útvarpsspilun og svona, þá þetta bara gott. En svo líka gaman að fara svona í einhverju óvænta átt með verkefnin sem að þó ég sé skrifaður fyrir þetta Jack Magnet Science, þá þetta mikið samstarfsverkefni þeirra sem kom að því. Og meira svona jazz og spuna kent en með söng, miklum söng Egill meira að segja, kemur fram á plötunni með sinni breyttu rödd, skulum við segja en þetta allt gaman og fer vel saman og svo auðvitað það að vera með ráðherra og þingmenn úr öllum flokkum í alþingiskórnum, það sérstakt gleðefni líka og einhver bara stemninguna svona almennt. Mér langar að tala tölum aðeins um það, en ég mér vantaði að ég kom inn einnig spurning á það, þú varst að tala um þingflokksfólksins, formaðarflokksins, Inga Sæland, hún vekur athygli fyrir hvað hún oft tekur hvasst til orða og lætur mikið fyrir sér fararins í pontunni. Hún svona á fundum? Nei, hún nú svona, á fundum hún fyrst og fremst að huga svona innra harmoní svona. En þingflokknum ef að Nei, það auðvitað eins og í öllu samstarfi þá geta menn og mega og eiga að hafa nálganir úr ólíkum háttu, betur sjá augu en auga og hún leggur fyrir okkur hugmyndir sem að eru síðan til umræðu og það gera svo sem allir en það ég kvarta alls ekki undan. Það ekki hálfblásarinn þar? Nei, við erum hún mörgum kostum prýdd, það mjög ótrúlegt ævintýri fyrir lögblinda konu, fallaða konu skilur á miðjum aldrei að rífa sig upp úr fátækt í rauninni frá barnæsku að geta farið og bara brotist til mennta í stjórnmálafræðum og lögfræði, stofna flokk með 20 skalli og komist inn á þing og svo ná 6 úr öllum kjördæmum þetta ekkert smá afrek og það hún veit hvað hún syngur og kann að en hún ótrúlega fóringi, Já, rosalegur, það gerir enginn nokkuð tíman, mér myndi aldrei detta það í hug, þó ég hafa nú verið fóringi í stjórnum, nefndum og ráðum í félagslífi og bransanum og allt þetta. Það gerir enginn ágreiningu það að hún leiðtoginn og besti talsmaðurinn by far, hörkur ræðumaður
og svo er hún náttúrulega alveg hörku söngkona sem er náttúrulega alltaf skemmtilegt líka. Hún er náttúrulega bara klassart í því, sko. Herri, áður nú talar Alþingisskórinn, þá ætla ég að segja þér eina sögu. Það er hennar hugmynd, by the way, Alþingisskórinn. Herri, en þegar að Magnús Stefánsson, framsóknarmaður, kemur inn á þingið, og þá var svona... Sá trausti vinur. Já, og ég þekki vel, að hann að þá er starfandi einhver svona þingmanna hljómsveit og Árni Jónsson var aðalsbrautan í því og þegar að þetta þingmannaband verður til og Magnús er náttúrulega sjænkaður í þar og svo þegar að kemur að flytja lagi Trausti vinur þá söng Árni það, sko. Í alvöru? Já, en ekki svo sem sönga, sko. Á plötunni? Já, það er bara svona sumir hljómsveitastjórar geta verið svona. Ég skil þig. Og hann leyfði þess að gerast? Já, hann er nú prúðutinn einhver. Já, er hann ekki bæjarstjóri í Garðinum? Jú, í nýja Suðurnesjabænum. Já, alveg rétt. Garðið og Sandgerði. Alveg rétt. Hann var áður í Garðinum og ég kynntist honum vestur í Ólafsvík þegar ég var sjómaður þar og búin að þekkjast. En var hann ekki í Samvinnuskólanum? Jú. Og Haukur Ingibergsson í Samvinnuskólanum? Já. Þetta var náttúrulega uppliftingar þaðan í skólinn sem afi minn stofnaði, Jakob Frímannsson, sem var stjórnarformaður Samvinnuhreyfingarinnar síðan. Og ég var alltaf á Bifröst með honum einu svona ára aðalfundi síðan. Og ég þótti ég var vænt það þegar Jóhann G. Jóhannsson var kom á daginn að hann var samvinnuskólamaður og byrjaði sinn feril þar á Bifröst. Hann var mikill vinur minn og stofnandi FTT sem að ég síðan tók við formennsku árabil og mikill leiðtogi og baráttu jaxl og skilur eftir sig heldur betur katalógin heldur betur. En svo er svona, sko, nú er Björgvin Gíslason í látin. Hann var ótrúlega maður. Ég tók 2 viðtöl við hann. Það var 60 og það var 70. Já, akkurat. Og það kom til út af því þegar vorum að byrja með þáttinn Sprengisand á bylgjunni. Hann átti að heita Sleggjan. Ég gæti ekki sætt mig við það. Kitti átti nafni Sleggjan. Kom ekki í greina. Kristinn H. Gunnarsson. Já. Og þá yrði ég að finna nýtt nafn og ég fór eins og menn gera. Ég fór bara að keyra og svo allt inn kemur, sko, ég er svona gamall örnefni. Wow! Byndu upp yfir aftur og segi ég er búin að koma með þetta. Sprengisandur og Pelikan. Algjörlega. Og þá segja þeir að það er náttúrulega svona höfundaréttur því að það er ykkar að vinna úr því. Ég bara, hugmyndin komin, bara græði þetta, sko. Svo gerist ekkert í því, sko, svo er bara þáttinn að fara og þá segir Ágúst Héðinsson sem þá stjórnaði þarna. Sá farsæli stjórnandi. Já, og hann segir látum bara á þetta reyna. Og það verður við bara látum á þetta reyna og þegar þátturinn var stefið byrjað og fólki á komið inn þá var alveg trommaði fólk og það var svo gaman maður og svo líðan okkur ár og svo ringir í mig maður og segir mér hann sé að vinna fyrir Björgvin Gíslason þá segir ég, þá er það komið eitthvað svona en þá var það bara málið að þá var hann að vera 60 og hann hlustaði yfirleitt ekki útvarp en alltaf á þennan þátt og það var 60 á sunnudegi og þá var bara úr að hann kæmi til mín í þáttinn. Akkurat. Og það var alveg, ég fjall fyrir þessari manngerð. Dásamlegur maður. Alveg stórkostlegur, sko. Hann var semst, þegar ég var í mennskólanum við Hamrahlíð, þá voru þeir í náttúru, held ég, saman hann og Jóhann G. Jóhannsson. Og þeir buðu mér með sér á svona menntaskólatúr, fórum að Laugavatn og víðar og spiluðum svona blandas af svona jam session, getur sagt, spunamúsík og svona einhverju rocki þess tíma. Ég man hvað mér þótti væntu þetta, ég var náttúrulega bara þarna 15, 16 að vera boðinn af þessum svona stóru köllum með og það var, við urðum perluvinir eftir það, spiluðum nú síðan saman bara á Karlsvöku í Hörpunni þegar við vorum að halda enn eina minningarvöku Karl J. Sigvardsson og efla Karlsvöku sjóðin sem er búin að styðja til náms marga fremstu organistum og hljómborðsleikurum landsins í 30 ár og hann var svo mikill stemningsmaður, hann var allt svo gaman í kringum hann og
svo gerði hann plötu með mínum elsta lifandi vini sem Sigurður Bjóla. Við vorum saman sko bara frá því að ég var 6 ári í Ísaskóla og við lékum okkur saman eftir skóla og fórum heim að tefla saman og hérna hann býr á Stokkseyjarbakka, búinn að búa þar, með hljóðver þar og ég heimsækja stundum, við semjum saman eitt öll lag svona og hérna þeir gerðu plötu Jarðarbunga, æðisleg plata og þeir fengu dóttur minna, Bryndísi, dóttur okkur Ragnhildar og eftir það þá urðu þau svo nánir vinir að þegar hún býr nú í Danmörku og á tónleikaferðum og í stúdíó með honum Trentemöller, danska jafnliða því að vera í háskólanámi með sína 2 drengi að sko þegar hún var hér á Íslandi áður hún flutti út þá kom hún alltaf við í Meðalholtinu hjá Björgvin áður hún fór niður í Jurtaapótek að vinna og þau tóku svona indverska hugleiðslu með bjöllum og skálum og sítar og hún lærði sko indverska söngtækni þessu með heiltóna og hálftóna og kvartóna sem að eiginlega þekkjast ekki nema í þessum heimsluta og voru bara í svona hálftíma spuna á mótnana áður dagarnum byrja að drekka te ég hef ekki heyrt neitt mann tala í að fallegum dóttur minna eins og Björgvin Gíslason blessus ég minning hans. Já, mér fannst þetta líka sko svo maður fann svo sáttur og svona bara hann var svipað á Rúnar Júlíusson hann lifði sína trú til hinsta dags það var í rauninni kærleikur, friður og hamingja þeir voru báðir trúir sínum uppruna þetta var hippa mantran love, peace and happiness síðan var það love, peace and understanding og svo sagðu sumir love, peace and misunderstanding en þetta hérna þú var náttúrulega glæsilega feril að baki. Já, ég eins og ég segi bara mjög sáttur við það að hafa fengið að vera svona með verið músikalsku maður. Já, ég náttúrulega alveg upp á mjög músikalsku heimili. Faðir minn var mjög mikill hljómfræði sérfræðingur. Hvað er lagið sem þið syngið saman? Það Röndótta mær. Röndótta mær, sem á ensku náttúrulega. Ég átti þetta á vínilju. Jú, akkurat. En hann sem sagt, hann var, ég sögum sagði að hann var með fallegustu söngrödd á Íslandi. Hann sagt í einhver morgunblaðsdómi eftir tónleika þar sem hann söng einsöng með Karlakórnum Fósbræðrum. Dásamlegu maður og hérna alinn upp í, hann sagði frá því, sko 12 ára fór hann af Hvítarbakka, þar sem hann ólst upp, niður á Hvanneyri. Þar voru kátir félagar að syngja. 4-radaðan söng saman. Og hann fekk svo mikla gæsahúð að heyra svona 4-radaðan söng live að hann ákvað það bara, þetta er svona sennilega árdaga útvarsins ef að það var þá komið, hann fættur 25 og hérna bara hann ákvað það, ég ætla að fara til Reykjavíkur og gangi þennan kór og þetta var síðan Karlakórinn Fósbræður sem hann starfaði með allt sitt líf og lagði gjörfa hönd á að byggja Fósbræðarheimilið og svona vel minnst þar, alltaf á menningarhátíðum Fósbræður í fyrstu viku helgi febrúarmánaðar, þá var ég boðinn þarna bara í krafti faðernisins og reynda líka hafandi starfandi Fósbræður og stuðmenn gerðu mjög farsæla tónleikaröð saman aldamótin og seldu 25.000 plötur af þeim upptökum og það var gott á milli okkar stuðmann á Fósbræður alltaf. En Alþingismannakórinn? Já, hann sem sagt hugmynd Ingu Sæland. Alþingiskórinn bara? Já, Alþingiskórinn og það Inga Sæland sem að byrja að tala þetta fyrir nokkrum árum síðan og það mæltist svona þokkalega fyrir og svo var ég nú svo sem ekki búin að vera lengi inn á þingi þegar hún byrjaði að tala þetta nú sé komið efni í stjórnanda kórsins að einhverjir vegra sig við því kannski að axla þá ábyrgð að ná fólki saman á æfingar og vel meinandi fólki allir saman út allt það er nefnilega fullt af flottum röddum inn á þinginu og þetta tókst ótrúlega vel til að segja þó svo að það væri erfitt að ná öllum saman á sömu æfingarnar
af því að sko menn eru bara í nefndarstörfum sikkur í nefndinni og út allt og ferðalögum og svona, en það tókst þó þannig að við náðum alveg gríðarlega hreinum og fallegum samsöng á hérna Þinghótelinu, eins og það heitir, Parliament Hotel, þar sem að Þingveislan var núna í mars. Mjög góður rómur gerir að því og við viljum halda þessu bara áfram. Við vitum að Inga er góð söngkona. Já, hún er mjög góð söngkona. Svo er þarna náttúrulega, þetta er náttúrulega 20 eitthvað manns, ég man ekki all. Hver er fyrsti bassi? Já, sko fyrsti bassi þarna Sigurður Ingi Jóhansson, fyrsti bassi er meðal þeirra, svo Jóhann Páll Jóhansson, hörkurödd. Já, samfélkingumæðurinn. Já. Hann er sko tónlistarmenntaður, píanisti og lært söng líka og faðir hans var nú Jóhann G. Jóhansson sem starfaði í Þjóðleikhúsinu sem tónliststjóri árabil. Svo margir Jóhannar G. Jóhannssoni til. Alveg merkileg hvað er margir sem í músík, Jóhann G. Jóhansson. Já. Svo er Kristrún Frostadóttir náttúrulega mjög fína rödd og tónlistarmenntuð líka. Jú. Svo er maður sem hefur nú komið inn nokkru sinnum undanfarið, Árni Magnússon eða Magnús Skjöld Magnússon, sem að sko kom mér eiginlega mesta óvart af öllum þingmönnum, því að ég heyrði hann fyrir algjöra tilviljun koma fram með sinni gömlu skólahljómsveit í mál og menningu, bara núna í byrjun árs. Ég var að ganga fram hjá og sé að menn eru þar eitthvað borð og veifa mér og ég kem inn og þá eru þeir að fara á svið, hann og hljómsveitin hans og Kópavogi sem var með bara í 80s. Ég er búinn að þekkja hann að strák síðan að var sko formaður ungra jafnaðarmanna, bara rétt tvítugt. Svo fer hann í nám og er með fullt af prófum og hérna var tíma rektor og síðan lektor á Bifröst og svo fer hann í Listaháskólann og læri tónsmíðar. Og ég vissi eiginlega allt að nema það að hann væri sko frábær popsöngvari og hann var að taka þarna einhverja blönd af eigin músík og hann söng Bowie og George Michael bara betur en ég nokt hann sungið hér á landi og hann var alltaf sjálfkjörinn í kórin, búin að vera inn á þingi heilmikið, ótrúlega flottur. Svo eru þarna náttúrulega alveg sko, Guðrún Hafsteinsdóttir bara með mjög fallega rödd og Inga Sæland og Ásta Lóa náttúrulega úr okkar hópi og svo voru þarna Brynhildur Björnsdóttir sem tónleiki salnum bara morgun hún var að þingmaður vinstri hérna hún er lærið söngkona og leikona frábær, Ardís Anna sem er náttúrulega systir Helga Hrafns og dóttir Gunnar Smára sem er sennilega Smára Helgasonar eitt besti hljóðmaður Íslands sögunar aldeilis á svona fyrstu árum svona popsins og rock. Sko, hann tók mikið upp með okkur, hann var með okkur í mjög mörgum verkefnum og frábær, en svo hef ég hlusta á hann því að dóttir mín Jarún var í jólatónleikum Björgvins Halldórssonar ár eftir ár, þegar hún var barn, þangað til bara í fyrra og við fórum á tónleika þarna og hvernig hann nær Gunnar Smári Helgason 150 manna sko 150 hljóðnemum sko hljómsveitin, strengirnir, lúðrarnir, söngvararnir, kórarnir í besta hljóm sem maður hefur heyrt á Íslandi. Roger Waters meðtalinn sko sem var í Egilshöll með einhverja bestu hljómpríði sem maður heyrst hefur. Þú heyrðir hvern einasta bjöllulhljóm og þríhorn og tambúrín og allt kristaltært. Hann er meistarana í þessu og hann, dóttir hans Ardís Anna er yndisleg söngkona, frábær músíka og svo margir fleiri sem maður það eru langt mann að fara að telja upp en opaslega mikið af góðum söngurum og við hlakka bara til næstu framkomu. En Sjálfstæðisflokkuna, þeir enga fullur hana? Guðrún Hafsteins og Hildur Sverrisdóttir frábær svo marga stelpur, Dagbjörg Hákonardóttir í Samfylkingunni, mjög fín og Nei, ég ætla ekki að leggja það á því að nefna Nei, það er því þá gæti líka einhver einn eða tveir gleymst og það er svo leiðilegt. Nei, ég er bara þetta er svona fljótu bræði óvart, og þetta var svo skemmtilega einhvern veginn
Já, og svo náttúrulega í Framsókn alveg helling, Halla Signý Kristjánsdóttir, systir Jóhannesar Kristjáns. Eftir Helmu. Já, og hann Þórarinn Ingi Pétursson, bóndinn, eini bóndinn á þingi. Já, sonur séra Péturs Þórarinssonar sem nú bróðir Ernu Þórarinsdóttur, söngkonu, móðir Anitu Brím. Já, hann. Þórarinn Ingi býr þarna skammt frá Greinivík, frábær. Og það nú svona eins og ég segi alltaf ef ég spurður að því, þetta fólk, samstarfsfólkið og Alþingi, þetta bara dásamlegt fólk. Óskaplega gefandi og góður vinnustaður. Og svo þetta verið að spegla, vonandi allt samfélagið með hinum ólíku röddum, hinum ólíku flokka. En í flestum málum komumst við að einhverju niðurstöðu sem að allir geta þokkalega viðunnað og bara ég endurteka þetta er góður vinnustaður, gott starfsfólk og gott umhverfi og ég hef notið þess mjög að vera þennan tíma. Ég var þingfréttamaður þarna í nokkur ár og þá voru svona stúlpamenn eins og Svavar Gjersson, ræðumaður nummer 1 bara. Söngvari, eins og dóttir hans Svandís ætlaði að vera með í kórnum, svo og það og það allir þessi kynslóð, Davíð Freyr Sófusson og allir þessi menn, sko. Og svo heyrðist maður, sko, stundum voru bara svona átök, bara hörð átök, sko, einhver mál, ES-málið, ég var þá. Akkurat. Og svo kannski þetta var búið, þá heyrði maður eitthvað segja, heyrðu, hvernig gekk dóttuð þín á prófinu? Og þá voru það, sko, búin að vera, sko, takast á, sko, illilega, hörku, algjöri neglar, en svo var bara allt honum bara félagar, sko. Og svo ég líka skrifað mikið dómsmálinu og fyrst ég var þar, þá ég í Hæstarétti hérna í gamla húsinu, alveg svakalega átök milli verjanda og sækjanda, alveg ótrúlega, bara við líst ekki á þetta. Svo gert hádegishlé og þá heyri ég þá tala saman fyrir þetta salin, hvar ég var að borða í hádeginu? Fóru búin að nota allan sér kraft og afl í að reyna að rakka henni niður. Eða tala máli síns flokks eða sinna stefnu, oft snýst þetta það, sko. Það snýst forgangsröðun fjármagnsins á stórum hluta. Hvert setjum við peningana og hversu svona gjafmild ætlum við að vera á gæði landsins, samanber lagaldis sem að býður ykkar þingmanna. Akkurat, En þú veist að hérna með við erum hér og þá verið að taka upp umræði með 3 eða 4 þingmönnum í sængufyrinu, ég kalla þetta kottaverið. Akkurat. Kottahjálm með kobbamagg. Kottahjálm með kobbamagg. Ég vil kalla það til það. En hérna það, ég náttúrulega, sko, við erum svolítið ávind það hérna að því að þetta er líka útvarpsstöð að kynna, sko, við hvernig erum að tala. Ég reikna með að flestir þekkjur öllum þeirna. Það er þetta takað fram, þetta er Jafet Ármann Markússon sem að hér talar. En hefurðu hérna breytt aðeins svona þú gerðir svolítið að tala svolítið svona sjaldgæfa íslensku? Hefurðu breytt í eitthvað þetta þingmaður? Ég reynir náttúrulega bara að gera mig skiljanlega máli sem að fólk skilur. Hitt var satt að segja svona menntaskóla húmor sem við þróuðum í sameiningu, ég og Valgeir Guðjónsson, að tala svona upphafið gullaldarmál með svona lítt notuðum orðum og stundum óskiljanlegum, og það hefur alveg fylgt mér að ég get gripið til þess máls, en þegar maður bara tala svona afslappað svona daginn og veginn og stjórnmálinn og músíkin og svona, þá tala maður bara svona hefðbundna íslensku. Nei, ég líka á þingi. Kona mín heldur ég sé eini sem horfa á þingið. Nei, það er rosalega margt fólk sem að gera það. Ég hef svona hef kosið það að reyna að vera skiljanlegur. Og ekki, vegna þess að þú veist eitthvað sem að byrja sem menntaskóla húmor og verður síðan svona allt í dæmigert fyrir Jakob Frímann og notabenni margar fremstu eftirhermu samfélagsins hafa náð þessu
þessu máli og þessum rómi betur en ég sjálfur jafnvel. Freyr Eyjálsson var fyrstu til og svo komu Ari Eldjárn og bæði Sigurjón Kjartason og Jón Gnarr og Karl Örvarsson og Karl Sigursson og svo mætti lengi telja. Þegar ævisaga mín kom út 2012 þá var efnt til samkeppni Frímanninn 2012 og það voru held ég bara 12 mann sem að allir hlutu verðlaun. Kristján Freyr Halldórsson í bókabúm Máls og menningar stóð fyrir þessu en allavega ég var úr því úr spyrð þá það var enda mjög mikil málvöndun á mínu heimili. Foreldrar mínir báðir töluðu lítalausa íslensku og lögðu mikið upp úr því að það væri táfallssýki væri útrýmt á heimilinu og ekkert mér langar heldur mig langar og svona ég reyna að halda góðri íslensku á mínum börnum og það tekist bara þokkalega því að það er ekkert sjálfgefið þetta er flókið tungumál erfitt að læra það og í rauninni hlutfallslega fáir sem talaði alveg upp á 10 sko. Svo erum við að þrasast út í blessa útlendingana sem eru eitthvað náðu þess ekki bara 1 og 3. Herðu, nú mál á linni. Það var bara gaman að sitja og spjalla við þig hér yfir þessum kaffibolla sem ég ætla að klára núna fyrir lok þáttarins og það verið í lagi. En ég þakka þeim mikið vel fyrir komuna. Já, bara kæra þakki fyrir að bjóða mér. Það var notalegt að vera hérna á kottaverunum með þér meðan aðrir eru í sængurvers útsendingunum. Mörgundi sömu sænginni þannig hinum einn. Og ég ætla að gefa ykkur bræðrum prik fyrir það í lokin að hafa búið til þessa frábæri stöð. Það nú meira hann en ég sko. Já, en þú ert hérna með fasta þætti og hann bæði að koma með sér. Ég fylgist með vel því sem að hér fer fram. Þátturinn okkar bræðra frá því á sunnudaginn, hann bara sko, ég ætla að fara eitthvað met áhorf. Já, það alveg mjög gagnleg og mikilvæg umræða sem á sér stað og þið eruð að spegla all litróf samfélagsins, þó kannski mismikið eins og gengur, en bara, ég segi bara að ég tek og minn hatt fyrir svona framtaki því að þjónar góð og mikilvæg hlutverk í samfélaginu. En svo verðum við líka vör við það svona út í samfélaginu sko, að fólk kemur og segir nei Sigurjón, má ég degi endinu þig? Já, það auðvitað gaman að því, þú veist það sjálfur, þú hefur sjálfur verið. Já. Mér finnst þetta líka, nú veit ég hvernig þetta lítur út hér með bláa bakgrunnin en rauða borðið með rauða bakgrunninum. Já, hann flott. Og þetta er bara fallegt á skjánum og fer vel í eyrun. Og svo, það líka svolítið sterkt fyrir sósíalistaflokkinu að vera með blá tjöld. Já, mér finnst það bara flott. Annars, þú plasir að mig þeim megin í litrófinu. Ég hef verið við rauðaborði líka. Já, mér finnst þetta litla myndir bara mjög gott. Sem tveggja manna tal. Sennilega alls ekki eins lítið eins og það lítur út fyrir að vera eða semst, það lítur sennilega út fyrir að vera minna eða stærra en það þetta ég finn ekki til nefnar innilokunarkenndar hér og allra síst með þér. Nei, þakka fyrir það, Jakob. En ég ætla að klára kvæðið. Áheyrendur og áheyrendur, bara takk hérlega fyrir okkur og svo verður ég með annan þátt í næstu viku og ég veit ekkert hver kemur til mig þá, að skýrist. Sæla sinni.